Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon itha. Non apor ahut detpi adang along ason ason ahormu hortar anam keso sining le kai ajok hamphang jasemet USUKA atum pen penang an kachesong asai dengponlo. Bonta hormu hortar anam keso abangke nonpu anta kejumpon ave. Jasemet Diphu rongsopi along abang hormu anam abangke non het jong Chandrayaan 3 chiklo along kedam ason thakthaksi hormu anam nangsoponlo. Ahok, non malom rat arideng tangka kadure apor ahut Diphu ahithi arlo arnivang hormu anam kebat pura rat kehangjo alam longsi kedamtang Chiti niphai 16 arni Diphu ahithi arlo kopi koson ajoinesi han pen kechenglok kecho kejun ahormu hortar anam karlu ret ma pura ahokpet alam kelongji aphan Karbi Anglong Digital News Forum abitung chelangsi hithi arlo kahumri padodamlo. Bangso kahumri dam ahut kulat ahemphu atum along pen lamthe kelongpon atengke Diphu ahithi along ason ason a-taxes batpi. Laso ajoinesi hormu hortar anam pabat nangkoklo pusi pherangke atum karju ahut thanpon. Anparta pu adapjang hormu kevan agari driver atum kethan ateng pulote isi ahormu Diphu rongsopi nangkepale rokji aphan taxes amen pen 2000 sose atangka pinangkok pusi thanpon. सबसे मतलब कि जब कार्बी आंगलोंग से यहाँ तक कितना पैसा टोटल लगभग देना पड़ता है? टोटल मिला के। तो यहाँ खर्च है 350 रुपये। यहाँ में, हाँ? हाँ। मतलब कि बाजार तो में, हाँ, और पार्किंग टैक्स। हाँ। और दूसरा तो अपना पुलिस में? पुलिस का 100 रुपये। 100 रुपये। मंजा में ये लेता है क्या? मंजा में नहीं। नहीं लेता है ना? बोकोलिया लेता है। हाँ। और वो गेट में देता है। बोले, यहाँ बाजार में जितना भी लेता है, वो क्या आपको सब रिसीप्ट देता है? हाँ, हाँ। सिम देता है? हाँ। ये टैक्स। 700। 700। আজিও দিছে নেকি? অ। ৰিচিপ্ট আছে নেকি আপোনাৰ? নাই, ৰিচিপ্ট লোৱা নাই। ৰিচিপ্ট নিদিয়ে? দিয়ে। মানে? ৰিচিপ্টটো দিবই। ক'ত আজি ৰিচিপ্ট ৰিচিপ্ট দিছে নে নাই? নাই, লোৱা নাই মই। কিয়? সদায় আহি থাকে আৰু পইচাটো দি ওলাই যাওঁ, শেষ। আচ্ছা, এনে ৰিচিপ্টটো দিয়ে ন? ৰিচিপ্ট দিয়ে। কোনটো গেট নামটো? বৰলংপাৰ। বৰলংপাৰ। এইটো district council gate. মানে বস্তুটো, খালী গাড়ীটো 700? নহয়, খালী গাড়ী কম আছে। খালী ফুল গাড়ী 700? অ, ফুল গাড়ী। আপ ডাউন লয় নেকি? নহয়। খালী সোমাওঁতে? অ। লোড গাড়ী সোমাব, লোড। মানে খালী গাড়ী নলয়? Sonsi wholesale akulat atum kethan ateng ke phurui athe ilian along sika 15 vet. Lapen harsun ke-er ilian along sika 36 vet. Lasonsi kaprek kaprek ahormu anta wholesaler anam pen retailer along anta ilian pen sika 8 an batpondetlo. Jongsi wholesale along phurui athe ilian along sika 15 vet seta kulat along abangke ilian along 25 pulote ko-an anam chepreklo lake laso along pensi munthi dam ini anpin. Langdamlo pulote Greater Diphu Bazar Committee ahin pen hithi kulat along tangka kerung thap kerung phluret ajok ketudun nang abangke rat atumsi tudun nangkok. পিঁয়াজটো কিমান বোলে কেজি? 50। 50। আপোনাৰ হ'লচেলৰ পৰা কিমান আনে? 38, 39। 38, 39। আৰু আপুনি 50 তাত বিক্ৰী কৰে আৰু। তাতো 38। 45 পায় কালি বিক্ৰী। আপুনিতো চব কানিতে 50হে ক'ব, চব কানিতো? हाँ, 45 बिक जाएगा, 45। আৰু লচুনটো কিমান? लहसुन 45। তাৰ পৰা কিমান আনে আপোনাৰ? গুৱাহাটীৰ পৰা। নহয়, নহয়, ইয়াতে, গুৱাহাটীৰ পৰাতো নানে, আপোনালোকে ইয়াৰ পৰাহে ল'ব, কাটা। হ'লচেলাৰ? হ'লচেল? হ'লচেলাৰ এইটো 160, 70। 160, 70। Diphu rongsopi along Diphu Municipal Board dokok aphi Greater Diphu Bazar Committee kopi aphanlo? Greater Diphu Bazar Committee keklem kedam kodak lok ketheklong? Non amat Greater Diphu Bazar Committee atum keklem kedam ketheklong pulote thangbak be tangka kerung pen rongsopi arlo hormu anam kepabat pen anparke thekdam amatsi longle. Kulat ahemphu atum pen kethanpon ateng ke taxes ke-en lake monthly along Town Committee pen sika 100. Greater Diphu Bazar Committee atum pen sika 200 pen chengsi akulat lang pen 500, 1000 atangka an enpon pusi kulat ahemphu atum pherangke angno thanpon. আৰম্ভণিৰ পৰা ক'বচোন মানে। কি কি টেক্স আছে বোলে আপোনাৰ? টেক্সটো আমাৰ তেনেকৈ একো নাই বেছি। অ। বজাৰ কমিটি আছে 1000। আৰু টাউন কমিটিটো কিমান? 200কে per month. Per month 200। আৰু বজাৰ কমিটিটো? ডেইলি না মান্থলি? নাই, মান্থলি। মান্থলি ন? 1000 লয় ন? Anparta adaphrang hormu kevan atruck tin along anta bazar committee atum sika 200 atangka rungdun puta thanpon. Anparta foreign goods along anta chiklo ejon along bazar committee atum 200 lapen town committee pen sika 100 atangka kekai kita pinanglo. Lasi Diphu hithi arlo taxes pathebom pulote ansose hormu hortar anam kebaji angring thepik khangjang pusi kulat ahemphu atum ningje rinti. ভাড়া দি ৰাখিছে আমাক 200 টকা দিলেতো আমাৰ আপত্তি নাই। নাই, নাই, আপোনাৰতো বজাৰ কমিটিয়েতো ভাড়া দিয়া নাই, আপোনাৰতো টাউন কমিটিহে ভাড়া দিছে। অ, টাউন কমিটি অ, ভাড়া টাউন দিয়া। কমিটি যদি কয় আপোনাৰ আপত্তি নাই, কিন্তু বজাৰ কমিটিয়ে পইচা লৈ আছে, এইটো কিহৰ কাৰণে লৈ আছে? কি কৰিব? আপোনালোকে এতিয়া ৰাইজে নাজানে। দিলেতো আমিও দিব লাগিব। অ, সেইটো মানে বাধ্য আমাৰতো আৰু। নিজৰ কথাটো নহয়, হয়, ৰাইজৰ হয়। কথা হয়। 10 দোকানদাৰে দিলে মই একজনে দিবই লাগিব। মইতো নিজাকে থাকিব নোৱাৰিম। হয় নে নহয়? News report, Karbi Anglong Live. Chiti niphai 16 arni Congress, ASDC, AAP, TPCA, CPIML, KSU, KSA, ACFI, KUYA, KNCA, KFA, KRAA, RYA atum chingrumsi kedamtang Chiti niphai 16 arni Sargari Gaonbura asai hem along arsikjit pen me kangni ponlo. Laso amei along solar projects, give and take policy, Karbi Anglong Autonomous Council pen longle khajana anam kepabat lapen Vothatlangso penang an PS abang kaprek a-district along keparlo aputhak chekroidun thekthe pu akemang pensi bangso amei padoponlo. Bangso aputhak JACAS Chairman Khorsing Teron pen kepachinipon ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council atum kalili kalanglang asai keklempon abang ke chedondun thekthe pusi ningjepon. Lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen APDCL atum aphan solar project kaselamji aphan rat atum sai kachotikibom alongle kipidetji pu along chekroidun thekthe. Sai kachotiki no alongle le pipo asonte thang kepudunji ason ave. Bonta non ke rat ko-an aningkan pen lone sai kachotikibom alongle kipidetji pu along ke chekroidun thekthe pusi Congress atum pen ningjepon. Chuhep tame talk show along tame ne arjulo. Je nanglitum pandal pi apotsi Khanduli along kimbomlo. Banghini Meghalaya pen Assam Chief Minister kachetongji nanglitum program do pusi hadak pen nangjonailo. Halaso karju ahut tame alangtum thang nangthak thekthe. Lasi non dhu abang ke alang hadak pachetong ahedet sitame je jitu Shillong along Karbi Bhavan opening amen pen sitame alangtum behind the curtain abang ke pitong kachingvai ne rat aphan pachinine. Lapen give and take policy along jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum chedondunde pulote halaso ahut kopi apotsi Assam government atum hoi pen hadak pi apotsi haladak je gondogol sai along tame halahei kham kheji aphan bor-idetlo. Lapen CM Tuliram Ronghang lapen non Karbi Anglong KC atum ethe bak ta nanglitum angno laso alam aputhak pi apotsi press meet bibidetlo. Bi ma nanglitum pu-ik tha. Ave. Laso apotsi labang chedondun thekthe 1951 demarcated boundary laso dam do, laso atengsi dothip nai. Order abang ke jok aphan pi un-e. Gift abang kethok avelo lake. Bang nangpi pulo lake kaprek alam nelitum pipe. Lalo lason abang ke. Lapen solar project ta la APDCL aphan pinangne 18,000 bighas. Lapen constituency delimitation abang ta chokche. Chokche. Along pu west ta chokche, east ta chokche. Pen west tangtu jasemet abang ke penang an polling station abang along kaprek district dongpondet. Labang ta kroikre. Lapen longle phelang longle khajana abang kapepat abang latum ke chokchepinlo, labang withdraw nai. Lahenlo main alamthe abang ke. La chekroi sarlo, chekroi sar pen abang ke non abang nelitum kopipi abidi pensi laso akam abang kapechunji ma. Labang nelitum mathapo. Memorandum kipi pen chenglo, kopine ason kaprek kaprek program ke lahenlo. Basically ke lahenlo. Halapu West Karbi Anglong Vothatlangso LAC constituency pen penang an polling station ke kaprek district keparlo pon-etji pu along chekroidun thekthe. Laso aputhak kachesongdun an prekjam rat chari lapen hamphang asong atum pen chesongponji. Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister atum angbong give and take policy mate kipi kedeng along chekroidun thekthe. Karbi Anglong ke aphrang pen kedotang adui ahoi ateng pensi chedovet nangji pusi Jotson Bey pen ningjepon. Meghalaya pen kachekroi give and take abang uthai vek nangji sorkar atum, give and take alamthe avelo dak ke. Lason thak hala solar project abang ta rat do-o rong akung ke binang nelitum. Konane suitable place do pulote unsuitable for, mane kopilo kheti klemno pu adim pulote hala abang ke ha Langling lang-ot. Seta rong akung rong dopik ajo, sai chuti kemepik ajo abangsi solar project bidet pute monit atum kecho-un adim abangsi avedetpo. Si halaso alam pensi nelitum kroikre. Council abang revenue nangpo, revenue nangpo pu amatsi rat si eta chok revenue abangsi kenangji pu kechokche daji mati. Revenue hang-un hala Bokajan pen ta revenue hala CCI ta royalty pebat un ke, pebat nangpo. Langpi project along ta hadak ko-an ma laso kelong pen hadak ta itum hangdun un ke, itum amei alang ke. Hadak pen ta hang nangpo. Laso thaksi ako kaprek kaprek ta klem it. West Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi alongle alam ke aputhak pen suluk sodak atomo nangkejap chimit mepin. Karbi arat atum jo pedap kesung kachechak ta Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang batai isi ta chihumri damdedet lapen laso aputhak press meet pen pinremdun anta haihedet pi apotlo pusi KSA atum pen karjupon. Karbi Anglong alongle Meghalaya pen 1 inch alongle ta pi ingtungte pulote press conference hangra Karbi Anglong arat aphan thandak ho. Non Karbi Anglong Autonomous Council atum dojoi ajoine pen border along kedo arat lapen KSA pen chenglok angton Karbi Anglong general public atum ta confuse that Karbi Anglong alongle Meghalaya pidetji ma pu Karbi Anglong arat atum non puta confuse. News report, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathonkok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Rani Rongpipi pu dak Lahorijan. Aphrang keso amat jakong ave thang ave ma la Amar Jivan adavai cholo. Amat jakong ta dolo. Anke ekrom ta the-olo. Do ta dumi muchotlo. Men ke ke Inglengpi. So Amar Jivan adavai kecho pen non asak u dumi le. Kechi ako ke chungkreng u keng sudam kan imeng asap u dam unlo. Jon thom anlo non pen kas u dam unlo. Ma non ako chuthubomlo. Jon philip aphan ako non chubomlo. Klardak pen kachiniji aphan 6555265568 along humri iknon. Assam government kapinkhat atengsi All Assam VDP Committee atum aphan Amrit Briksha Andolan online registration anuttin atum aphan ta pinkhatpon. Assam government ahin pen kapinkhat atengsi non malom All Assam VDP Committee pen danglok kaprek self help groups lapen Anganwadi group atum aphan online registration Amrit Briksha Andolan app along anuttin members atum aphan pinkhatponsi thengpi aklim ke-e kesomji aphan geolocation ateng pen Amrit Briksha Andolan app along registration ji aphan alongtin police station along kedo VDP committee atum pen mei padosi labangso aputhak arsikjit pen chingvai chingsai padopon iklo. Lason thakthaksi pini sitame Dokmoka Police Station OC pen pinkhatponsi police station angkang do-an VDP committee atum pen labangso Amrit Briksha Andolan online registration aputhak chingvai chingsai padopon iklo. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Labour Union Central Committee akongchunbang Raising Milik song aron karkan lapen methang aning kehang along sai keklem kedam ajok KALU CEC atum chingvaisi arpu pen pasun pondetlo. Lapen labangso along puthot withdraw Sing Tokbi aphansi KALU CEC akongchunbang arpu pekponthulo. Hamphang asong punon, ratchari asong punon, kethirthip aron kethik do. Klembang angbong tame aron karkan dokok le pute song pen kehek ponjokji ajakong do. Lasonsi Karbi Anglong Labour Union asong along tame Central Committee akongchunbang Raising Milik amethang aning kehang pen sai keklem lapen Central Committee amaiphu aphan langplot pen methang kachepathek aputhak song aron ateng pen arpu pen hekponplotlo pusi EKALU amaiphu Mensing Rongpi lapen West Karbi Anglong Labour Union amaiphu Manav Kramsa pen pachini. Labangso alamthe aputhak la General Secretary keklem kedam labangso alamthe aputhak si nelitum rat atum abang aning phodamdedetlo, lapuson alamthe aputhak si nelitum pini rat atum phasi nelitum chingvai nangkoklo. Lasi alangtum sitame do, nelitum West pen kevang do lapen pu Vice President do, lapen te cultural a-team atum do, lapen Central Committee kadokave a-team atum do, alanglitum sitame alanglitum si nanglitum aphan pachinithu. Ladak East Karbi Anglong Central Committee along a-General Secretary akehai Raising Milik abangsi aning kehang pen kedeng thapret lapuson dokok ajoksi pini ladak kachingvai pado nangkoklo. Lasi inut Raising Milik mate alangli Secretary, General Secretary pusi pulo kedamtang apor, alangli President aphan parjuje pin pensi alangli aning kehang pen klem thapret lapuson abatai dopik hangyanglo. Lasi ilitum West Karbi Anglong anat sitame non kevangji tarik 26 pune pine ta alangli inut banghini atum aphan chingkilong pusi pu West Karbi Anglong ta alangli si chechakdun thapret, West Karbi Anglong ta District Committee keseng damji pusi arjulong. Lasi lahai alangli aning kehang pen klem thapret abang chokche. Lapen song mesen pen kejapon thuji aphan kongchunbang arpu Withdraw Sing Tokbi aphansi arpu pekpon thulo pusi Finance Secretary Sunil Tisso pen pachinipon thu. News report, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.